Tu de ro ne? Herê dinya. La aynî ra çi weş bi. Mi va wele gege ben enî ser, gege ben roy ser. Benî awdonî, mi va la, la awdona. Herê mi aweno. Senî nêweno? Wexto ku aweno goşonê xo ona keno. Herê dinya. Ez nêzana çi meselaya xo. Evo, va ti pîkî cenenî, pîkî berê. Pîkî bicene, wa yo ya boro. Mi va ez gege pîkî ceneno. Pîkî ceneno, de leyî de çi yo vono ez vono. Va ena ra to ber eynî, va tu aweno pîkî mecenê, hey vêne aweno nêweno. Va tu pîkî bicenê zî weno, nêwecenê zî weno. Her teyşono aweno. Ena marda, marda ise. Mi vengê xo nêkerd, mi va qe xo ra vono. Ha. Ay may vato şona von jî. E, vat, ez gêno. Va tu ez çi nêno vono. Mi va ez çi zon xo. Va ma to zuqar bonî ma evînî gênî. Ha. Va beyna mi da, va tu bê va mala marê ma birno. Ha. Va ti bonî se va, wa xo rê bî bigîrî. Ey bo tira. Ha. Da mi va, wê wezîr gêne wa bigîro. Xora ma mi verê Mehmed Mer gotin, ew yê zî gêne, wa xo bigîro. Tu vajî zî gêne, nêvajî. Va ez kerde xo vila lew nayê mi ra. Lela bavo de hekî. Va mêrdimo ku piyê comêrdo, yo zî comêrdo va. Ena, ewa, tu vajî nêvajî va, tu dişî cenê, bicenê, her aweno. Pêşono. Va yê zî tu vajî nêvajî evînî gênî ya. Mi va wa xo rê mi bî heyro. Dayma va tu wa nêgênî.